Kasta Biag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapnusan kanto anakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kasta Biag! Naimbag-abigat mo, ante. Napay, Papaitod ni nanang daytoy kamote. apay amang tag. Kat, kastalati biyaga, ante. No adda, agparaman ka. Na. Kagudwat sa kumot dayta. Nagadawn. Para kada kayo kano dayta, ante. Ha? Ananuak nga iti kamote. Ha? Anya nga iti pangusarak dita kamote. Ay nasanak amang mga niti kasta. Para lang iti baboy dagita. Apay jay nakasako a kamote ijay ridaw bakal. Nintad dagiti karuba. Asino a karuba? Ay kat na kumaripitra. Akan parean daw. Kat apay nga raw nga da ijay ayan ti ridaw. Ay jak nga rod mabagkat. Ang mga no plano manan nga ibelang. Sayang mat. Ay kano jak magustuhan. Akan talaga nga ibon lang ka. Unay kamatan. Sika lang arudan ti ikanda. Ay nalakay, mabigbig-big ti pamilya tayo. Saan tayo basta-basta? Ikikanda ki din, iti basta-basta laang. Kita umanda ita nakasabit a medalya kon plakay dita. Dagita na, Inak man labag ka tin jay kamote. Tapno mangiling taka iti kanan tayaw. Rabanan tayo man nga ro, dita intenda kamote. Ay nagsang mitan. Anya ti makunam GR. Nasamita. Syakman mo timang raman. Mayat sa no adda partner na native akapay. Ay kaya mangluto ka, tatang. Sige man nga raw. Pwah! Anya mo dito intendan? Apay an bakit? Binalitungag mo. Saan mo jekin nan kaw? Si kang IGR. Saan mo, tatang? Apay ani nanang ket ibaga na binalitong. Talaga mo't binalitungag. Kitain nyo na, inay. Pat tiyemmat dayta ananang mau. Tatang, suruan nak mga agaran. Agaraw. Iti dayta nga edad mau. Di mo pa'y ammo ti agaraw. 20 kon. Ngunjak pa napadasan ti nagka-girlfriend ako nada. Mabuto nga mate. Siyak nga mite ko nada NGSB. Anya dayta? No GF since birth. Ay nagkapoy kan baraw. Di naklatultuladan. Nga idi baruak pa ay. Adaw ti girlfriend ko. Jak man amaw. Tanong masidagak iti balasang katag nervyosa ka. Ay, awan mo na baraw. Nakapoy ka. Kasano ka nga'y ang makaasawa? Isong arot asuruan dak. Asino ngamin ay ati planong nga arman? Ni Vicky. Ni Vika. Di karo ba tayo, anars? Uwan ko matatang. Isugayam ti kurso na adam. Uwan tatang. Kastoy na iti aramidam. Manulay! Ni mat nanang mau di mga ayab kanyak. Saan tatang? Alaki din suruan na kon. Kastoy na Manuling ko na! Tulang kaya! Apay ayang amain! At pagsasaritaan mi ka ni GR. Ayaw may kaditaw! Darosong! Palpasak pa'y ati bagbagakan kwa na. Ay di mo urayan ngagbilang aksi ka manulay! Umayon! Apay ayang ayab kang ayab. Ala, agtugaw ka dito'y abay ka. Pagtugawan nakmanang di taabay mau. Apay, di mo kaya takabay nak, gaputa ba ka takaw na? Agat taba ko ngamin ti sang aw mo. Apay ngamin ayang agmuskada ka. Ay, basta agtugaw ka! Apay ayang agong ungat ka. Nangag ko nga ro, tinagsarita nyo kini JR. Kunak man no agbuy-buya ka iti TV. Nangag kaw, akayat nang arman ni Vicky. Uwan nga rod bakat. Kursunada na matgayam ni Vicky. Sa bagay, mayat. Tasaanan nga umadayaw.
Agkakaaruba tayo nga aga-abalaya. Ay, jak kayat. Anya, apay adi mo kayat? Jak kayat nga agbalin nga abalayan dagita tattao. Taapay. Anya ti di mo pangayatan kadakwada. Ay, adu ti rasaw no apay jak kayat ida. Ha? Mama dala mama. Day talaang. Kanjay inted da kamutay. Binalitungag. Ha? Datayaw, ang mabig-big-big a pamilya. Ikandalang iti binalitungag a kamutay. Ay, di mo biyangan ti desisyon ni GR, bakit? No ni Vicky ti kayat na, bayam laang. Kamu ti laang ti kanuntayaw. Iso umata talaga tinakaerwaman tayo akanan. Basit lang ti kanak tagdaydaya ta. Ay, da kayo mangmangtag iti binalitungag a kamutay. Ay, jay ipukpukaw na jay karuba tayaw. Denggan nyo ang nalaeng. Ay na. Masapol pa'y ay adeng ganyo na laeng. Nangag ko, jay ka no binalitungag akamute. Ha, day, tay intad tayon samot, day jay. Laki di Apay binalitungag ay jay intad tayo? Ay, ti ko nakat saan mat. Mayat mat day ti kan kanan tayaw. Wan nga rad. Naimas mo. Apay ngay. Ay. Babain na tayo ni Marisabel. Ay, wan nga raw. Kababainan kadagiti karuba. Nagmalas mo, ten. No kaano pa'y mga da ni Vicky di balay, pukpuk ka mo ni nanang. Un nga raw, barawk. Ay, dahil dyan ni Vicky, aguro-ura iti pagluganan na. Mapan siguro agjutin ni di ospital. Ay katingkan Anyang iti aramidag. Adamat motor mo. Ilugan mo na, taitulod mo iti ospital. Mabainak. Kas di mo ti narami ni nanang. Ay, Jakman amo ni nanang mo. No apay akas jay na. Ay na. Sapay sang kaulit na nga ibaga. Saan basta-basta ti pamilya tayo? Di adal kayo. Nagalas mo ti kas jahin. Ne. Adan na para ni Vicky at tricycle. Awanay. Mapanay. Mamanta ni J. Garden bakit? Wan lakay. Jay balon tangay, inalam ka din. Anda dito'y bag. Dito yan likaw, di pagnaanta. Apay ngay. Adayo dita Ay, kaya't mo nga raw, ti lumabas di ta sangwanan ti balay, dagita akarobam. Ay, sana. Diyak kaya. Ay, pagsasawan na kantumanan. Ay, saan tayo lako mga ikan idin iti kamutay. Nagbabawi ak nga raw, anang tad iti kamuti kadakwada. Huwag nga ron. Adama gayam sana nasaya ta may bagpagada. Baknang dangamen, iso akastada. Adu mo tiyam amo tayo abak nang ditang saan mo takasta ti ugali da. Ngam apay akasta dagita a pamilya. Bakit? Apay nga ibababam dagita medalya dita anaawat mo. Ay, kat punasa ka. Linisak, tadyak kayat anatapok da. Nagmayat man no kasta ti aramida bakit? Punasak nga ro, tadyak kayat anatapok dagiti gamit ko. Sana kasken ka. Awan pa'y amumot, di mo pa'y amumot apunasan dagiti gamit mo. Amom bakit? Day taugalim tinasken alinisam. Anya! Iso tinasken alinisam. Saan kita dagita amidalyam? Tapay! Anya ko mati problema iti ugalay ka, Di mo amaw? Kunamatlan asino ka kasayatan launay. Baliwam taugalim anagmaday. Naglaeng ka amang tagibasit iti padam ataaw. Ta sino ko mati tinagibasit ka, Dagita ka ruba tayaw. Inikanda ka lang ruden iti kanam. Ibagampay ang nabalitungag. Di ka katagyaman ta inikanda ka uray no kasta ka. Agtaldakan! Ibarsak kunto pa'y da ito igam ko amidalyakan ka! Adda ka mat dito'y ruar, GR. Tatang. Tantan awam mat day tabalay da Vicky. Kaano nga ta may bagak tirek na ka ni Vicky?
Adda na panunot ka. Anya dayta? Mayat gayam daytoy na panunot ka. Sigurado. Maaram mo ni VK. Ibagayo nga Ruden at aramidag. Inton bigat. Agmalmalam nga awan dito'y balay ni nanang mau. Kastaya? Agsakitak inton bigat. Kat ayabam ni VK. Ha? Agsakit! VK, naawan serak mo ita. Dito'y kalaang balay. Wan nanang, aglinisak dito'y balay. Mapan kami ije garden kan ni tatang mo. Agluto kanton anak ko, Jay manok tilutuam. Sige nanang, isarunok ton je balon nyo. Mabalit ka diya tulungan nak. Apay akas na tilangam. Agner-nervyos kan samo, JR. Ni tatang ko. Ha? Apay ni tatang mo? Umay mo man kita ni balay. Sige nga Rod, mapantan. Awan mo't gorigor ni tatang mo. Normal mo't tibipin na. Uray jay pitik ti puso na. Mayat mo't. Tatang, anya ti marikrik nam? Dahito'y barukong ko. Medyo nadagsan. Tinasayaat, ipantayo ni di ospital ni tatang mo. Tatang, Jak kayat ija ospital. di namat kayat. Di kayat ka. Bantayan daklaang. Ha? Ay, nangagbaw. Naskan nga ipanda kay di ospital, tata. Malakit din. Mapan kayo kit di agmerienda. Ha? Agmerienda? Ala, umay kan Vicky. Tungpalan tati kayat ni tatang. Ang mga numaatake. No di ta tungpalan. Pasensya ka ni timpuk-pukaw ni nanang ko. May pangabiti kamote. Siyak ti rumbang nga agpasensya. Ta binalitong agsamat nga agpaiso di intad mi. San mat? Gaganga iti kamote. At dala ta mailaok ang nabalitungag. Mababay na unay kan Vicky. Anya? Love ka ngamin unay. Ha? Ni nanang mo day ta sumungad. Agawid akon. Saan? Agkulding hans taki di. Ha? Anya? Taapay. Nay! Anya ti kaya tasawon da ito, JR. Nanang, awan maaramida mon. Ginayat kamin kini Vicky. Anya? Ay ayatan mi ti maysa kan maysa. Anya ka ni ti pagbakam. Yun ay mat na nagasat mo anak ko. Ay nagado di tapabay! Baknang dakan di adal dakas kada tayaw. Apay ada ito ipaya karo ba tayaw. Apay nga yanak ko. Ay apay nga. Kunak man nagsaksakit ka. Apay magmagna kamutan. Kunaklaang dayjay. Tapno umay dito'y balay ni VK. Anya. Among bakit? Swerte ka no ni VK ti agbalin ang manugang mau. Nurse ko naman. No kastang ag high blood ka, adda mga sikasukan ka. Kang runaan na, nasaya at ti ugali na. Kasta ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Ha? Among bakit? Nasaya at da pamilya. Wen, purno as anda di adal. Angam sa anda amanang tagibasit akaskan ka. Tasika, nakababain ti ugalim. Nakababain ka talaga. Kuha lakay. Ay, kuha ngamin. Day, kuha ngamin. Katlaglagi pang ti pagsasao ako na bakit? Di ka mang pabain, tapnosan kanto ang nakababain. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kasta ti Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaya itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez.
May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT, 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kasta Biag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.